Portanto, eu não sei fazer palestra, não conheço as técnicas, nem estou facultado para fazer palestra, muito menos ante uma plateia desta natureza. Ainda mais tenho que falar em português, o que me implica a pensar, porque eu passo 99% da minha existência a falar crioulo. É um crioulo muito fundo que me torna mais difícil ainda levar o meu sotaque e falar aqui um português que depois seja visto e sem reparos negativos, negativos na imprensa e perante nós. Gostaria imenso de falar em crioulo, quer dizer que a minha introdução vai ser em português, depois falo crioulo. Eu aprendi a falar crioulo de uma forma que os portugueses ou os lusófonos entendem sem nenhum, entendam sem nenhum, sem nenhum problema, de modo que vou ficar à vontade, porque até porque para falar de finação é preciso falar em crioulo. É impossível falar sobre finação em batuque em português. Muito bem, muito obrigado. Bom, eu costumo dizer que finação é primeiro fôlego de intelectualidade cabo-verdiana. É a primeira expressão lírica de Cabo Verde junto com o batuque. É que é possível falar de finação sem papel de batuque. Alguém pode questionar, mas qual é que é a diferença que tem entre finação e batuque? Muito bem. Batuco é uma expressão cultural cabo-verdiana mais antiga de Cabo Verde, unanimemente, unanimemente aceite e sem margem para polêmica, devido à natureza do próprio batuque, mas também é a expressão mais afro de nossa cultura. Batuco nasce, com certeza, na barraca de escravo. Ou, se quiser ainda, para ser mais específico, de escravo. E como a todo momento de vida a mulher tem que fazer algo para criar equilíbrio, depois que escravos voltam dessa jornada cansativa dentro daquele sol de Cabo Verde que conhece com nessas barracos, eles tinham que fazer alguma coisa, eles exorcizavam seus desespero e seus câncer. Então, li que nasceu. Então, falei com toda certeza que o homem estava lá. Agora, batuque inicialmente foi tocado sem nenhum artefato nem instrumento musical. Alguns investigadores tá falando, mas causaram tambor na Cabo Verde, na batuque, porque tinha falta de recursos materiais. Me tá chamando não, nem pensar, tá tipo, ok, se hoje está fazendo tambor na Cabo Verde, antes quando Cabo Verde era ligeiramente mais verde, podia também fazer. Mas é para morrer escravo, o maior castigo que da época foi qual é? Foi proibido, proibição de usufruir e de exercer a sepultura, que é o maior castigo que pode dar um ser humano. Então, se você não sabe, vários seres humanos de África que tornaram escravos, que vêm de várias partes de África, várias latitudes de África, confronta na Cabo Verde, eles tinham que comunicar, eles tinham que fazer essa escultura. Por isso que batuco é polirrítmico, que todo quem esteja já sabe fazer. É de que é pouco, se não único, gênero folclórico cabo-verdiano que é polirrítmico. Se não está permitindo, não está dando um exemplo. A hora que não estou batuco na sua totalidade, o resultado do batuque que não estou aqui. Por exemplo, num caso que não tem três batucadeiras, não estou aquele resultado, né? É aquele. Mas, na verdade, um batucadeira está fazendo assim. Que não está chama pam pam, aquele outro está fazendo chabeta e aquele outro está fazendo a picar. Hã? Assim? Então, é aquele que dá. Agora, para um exemplo mais prático, eu pedir para as senhoras fazer assim. Tá, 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 tá. Depois, as senhoras vão fazer 1, 2, 3, 1, 2, 3. Não pode ir para nós, é verdade. Senhoras. Dentro do passo. Junto comigo. Agora, nós que senhoras, agora não está fazendo assim. Não está fazendo 1, 2, 3. Então, senhoras, não é mais. Tá certo, né? Ótimo, muito que bem. Batuco começa a estar tocado na cor. E começa essencialmente a tocar na perna. Depois, para completa e para dar uma sonoridade mais diversa, esse começa a usar a boca. Batuque é a única expressão música cabo-verdiana que caminha nada. Um ser humano, em qualquer circunstância, está batuca com seu próprio corpo. Mudjeris kumesa ta uza boka pa feti fasi, pa feti feti i tanbe ta kumesa ta batuka na petu. Batuka na petu ten dos signifikadu, pamodi petu ki ta guarda amor, no é? Petu ki ta mamanta i pamodi é un kaixa ritmika pur exselensia. Nton, pur isu ki ainda na kel altura mudjeris ta fazeba. Ok? Mutu más tardi, es ben kumesa ta uza panu. N ta atxa ma éra turbantis, perdon, i sulada, i entri otus tisidus ki mudjer isensialmenti ta uza, purki batuku é isensialmenti fimininu, não é? Mas alguns omi nu tivi koraji ou nisisidadi di penetra na nes feminidadi di batuku i da bon rizultadu. Es kumesa ta batuka na panu, mas panu ka ten kel sonoridadi ki nu ten, ki nu ta meste. El é un, el ten un son muitu abafadu, não é? Nton, dipôs, istu é, muitu más tardi, kantu plástiku txiga Kabu Verdi, mudjeris panha kes ratadju, fralda di mininu, sulada, saioti ki es ka ta uza más, mete dentu di un bóisa di plástiku ki ki da kel sonoridadi ki batuku ten, entri son gravi, médiu, agudu, não é? Plástiku, ki é un úniku sonoridadi ki N konxe te gósi na mundu, é di kel instrumentu. Kel instrumentu txoma txabeta. Nton, el ta da un son más ô ménus di kel-li, sima kel-li. Nton, é mistura di txabeta di plástiku ku panu. Mas, instrumentu txabeta é un instrumentu, má fórma di toka batuku ta fladu txabeta. Sima na morna nu ta fla xora violon, na funaná nu ta fla ratxa ngaita, na batuku nu ta fla si, Nho da-m txabeta, da gaita. Ma batuku é konpletu i konpleksu. N ten txeu prazer na na ten sorti di trabadja ku kel jéneru li i konvivi ku pesoas ki intende-l i izersita-l. Batuku ten si dansa, si manera di kanta i si linha di melodia. Má, óki nu djobe, ten un fórma di badja batuku ki ta txomadu tornu, ki, na nha manera, el provén justamenti di tornu, purki é un ribolar, un saracotear das ancas, que por vezes nos deixa extasiados. I ken ki sa ta da ku tornu, é foi primeru vez ki un kriolu, nes kazu kriola, sprumenta un sensason di transi. Já ki nu ka ten ninhun tipu di rilijion ki ta leba-nu la. É óra ki un krióla ta da ku toru, ki el ta fitxa odju na kabésa, lénsu ta kai, ka ta da kónta, alvês suladu na tamara ta arma subi ta parse uns parti di sinhóra ki raramenti algen ta odja, el ka ta inporta, kurason ta bate más faxi, el ta poi róstu pa séu, el ta abri brasu na sinal di liberdadi. Batuku é liberdadi. Mas batuku é altamenti dimokrátiku. El é más ansestral, más sekular i más mudernu. Purki na batuku ka ten kabésa méza. É ka sima nhos ku nos no. Li nos nu sta más inpurtanti ki nhos. Ô nhos é más poku ki nos ki sta pa nhos tudu. Na batuku ten terreru, ki é un fórma di sírkulu. Nton é ka ten kabésa. É un sírkulu ki tudu algen ta goza di mésmu puzison ierárkiku. Nhos rapara kel kuza li? I terreru é ka un kazualidadi. Maior forma más alargadu na natureza di objetus é rodondu. Planetas, orifísius seti ki nu ten na kabésa, di fora kes otus ki nu ten di piskós pa baxu, ki tanbê é inpurtanti. Nton, tereru a similhansa di otus kriason di natureza, a similhansa te di téra. Na batuku, ora ki sinhora sta xintadu, normalmenti ku pé stikadu pa prende txabeta entri perna, i di li ki surji kel múzika Labanta mô, karka la mô, labanta mô, karka la mê, riba nha fula boka mô. E ka ta sima, e ka ta munda, e ten dinheru más ki morgadu. Aí é ki sta. Kel-li é un spreson ki sai di finason. Maior parti di funaná antigu ô éra finason ki transformadu en funaná ô inspiradu na el. Batukaderas, kantaderas di tabanka, tudu éra batukaderas. Múzika di tabanka kumesa tanbê ta ta ser inspiradu. Éra grandis batukadera ki éra kantaderas di tabanka. Finason. Finason, moda nha Bibinha Cabral fla, finason dja é konversa. Nha Bibinha Cabral fla ma finason ma é moda omi ku mudjer. Ma ki ora ti te ta para ta konversa. Ma batuku go é kel maré. Kel batuku, kel forma ki nu ta txoma batuku en si, ki nu ta fla sambuna. Ki é kel Aia ai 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 Aia ai grandi liguan Aia nha sukuta nha mansa Kuza ki N kanta ta nos é ka di mi é di nos tudu. Ok? Pergunta, na múzika nu ta txoma di pergunta, resposta ta ta respondedu Aia ai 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 Nton batuku é pergunta, resposta. El ten un linha melódika karaterístiku ku algun variason ki nu konxe, ma muitu riku. Nton, finason go el ka é más konpléksu. El é algu más ponzerba. E finaderas é muitu é un ser umanu ku karaterístika spesial. Purki finason é moda balé, ka ta prende di grandi. Sô bu ta prende finason na tenra idadi. Pur isu ki ten pokus kantaderas i kantador di finason. Nha Bibinha Cabral, nha Násia Gomi, nha Guida Mendy, nha Mita Pereira foi di kes maior. Nu ten Ntóni Antidoru i otus ke ka é mutu konxedu. Ten nha i tanbe nha Balila ke di kes poku inda ki sta bibu, nha Maninha Bosi la di Txonbon di Mangi di Tarrafal. Finason, mesmu ki tenha 14 versu, kada versu pode ser un pruvérbiu. Aí é ki sta. El é xeiu di pruvérbius. Pruvérbius izistenti i pruvérbius kriadu na mumentu. Finason é konpostu pa, purtantu, é un melopeia, moda es ta fla, melopeia, sigundu N odja na livru i disionárius, é versu kantadu, ka si? Nton, finason é versu kantadu. Sô ki finason é mutu más inplakável di ki poezia na se métrika. E ten rikursus ki poezia ka ten. Kel-li é interesanti. Agóra, e ten un párti ki ta interesan txeu ki é inprovizu. I batuku, si nu krê konpara, nu pode konpara-l más ô ménus pa nu intende midjór ku jazz. Jazz ten un tema ki é ripititivu i dipôs ta sai lógu pa inprovizu, ta inproviza ta volta pa tema. Na afinason pode ser asi. Anton pode ser un tema ki ta ser kel tal pergunta-resposta, en ki resposta sénpri é igual, má pergunta é diferenti. Pur izénplu, un famozu finason di Nha Násia Gomi, ki é rapasinhu ben tentadu, ki ta fla, Kantu N staba na nha 18, nhos pode responde-m, rapasinhu, rapasinhu ben tentadu, ok? Kantu N staba na nha 18, N panha lata pa N ba rubera. Kantu ki N txiga dentu rubera, N atxa un preta ku denti kaskadu. N ka sai kuzê ki el tinha pa tras, ma N sabe ma ka tinha mininu bunitu. Pa nhos odja ma N ka sa ta minti, Txa N faze un nprovizu gosi li. Sta un sinhora ku odju di verdi, N ka sabe si el kre imita Kabu Verdi. Pamodi algen ta txoma-l Mama Áfrika. Má tanbê el é la di Boa Vista. El ta kanta rabolu sábi. Se kanta Ave Maria algen ta rabia. Di si sta nhu Mosi Rudrigu. Kabelu sima neva sera Malagueta. Ta mostra ma el vive txeu. El é odja ta isadu bandera di nos. Ami kel-la ami N ka staba. Má ami N ka txiga atrazadu. Ser más 5 minutu? Más interesanti pa mi é ora Boa, é ora ki nhos ta ben faze kes pergunta ki provavelmenti maior parti ka ta sabe responde nhos. Asi pa provoka-m a studa i a sabe más. Mosinhus, nha Násia Gomi, ki é un mudjer ki N konxe dipôs ki dja ten 80 anu di idadi, ki N adota kómu nha avó, é un ser umanu inprisionanti. É un mudjer ki tinha un fé izajeradu na Nhordés, Kriador, di kada seti palavra el ta fla ma Jizus Kristu na téra. Mas é un mudjer ku un filozofia tremendu. Ali nu ta entra na filozofia kabuverdianu. Ami, na nha entender, N ta atxa ma nu debe ten un filozofia kabuverdianu, un pensar a kabuverdianu. Purki kabuverdianu ten sensason di kuzas diferenti di un amerikanu o un purtuges. Si bu fla un kabuverdianu di géra, logu géra, ok. Nton, perseson ki kabuverdianu ten di géra é ka kel ki un angolanu o un irlandês ten di géra, é diferenti. Si bu fla un kabuverdianu di fómi, fómi. Purtantu, rasas i identidadi izisti sin sinhor, ku diferensiason i ku nitidez. Nha Násia Gomi. Un dia e papia un kuza ki so mi ki sta la ki ntende, nos era mas di 500. Na fes kintal di jazz ki fazedu na Praia na 2002, axu, ou 3, nha nase gomi ba toka na Sidadi Velha, e subi na palku sima senpri e ta fase, e kumesa, Bon noiti mosinhus, Deus Padre, Filho Santo, Ave Maria, Anjo da Guarda, Nosso Senhor ta ba na nhos konpanha. Anos, si nhos ta dadu li pa mundu li, anos é kanadja. Má nhos djobe li, mi ke nase Gomi Mendi Koria, mudjer baka di Polino Olivera, ke si maridu, mudjer di un vós tres pankada, era un parti sensual ke ta gosta di vós. El fla, mi ke prufeta kauverdianu. Ningen ka manda-m pa N fla, mi ki fla. Ningen ka tende, N da nha palku. Mas e dizabafu di mi, prufeta kauverdianu, kauverdianus ka ntende, pa mi foi un milagri ki kontise. Nha Násia Gomi, óra ki N ba djobe-l na se kaza, un dia N konta-l, Nha Násia, mi N sa ta ba nha kaminhu Tarrafal pamodi na praia es ka ta trata-m dretu. Es ka ta da, es ta kre toma so toma, rapazis sta runhu. Mi N kre ba pa Tarrafal di undi ki N da. Má di fatu nha staba meiu dizisperadu. Dipôs, kómu mi ta papiaba sô kriolu, es ka ta kre pô mi na komunikason sosial. Sértu, nos debe ser ma Kabu Verdi, mas ma ma papia purtugês ta da un status na Kabu Verdi. Ô ta tra, na nha kaza tra tudu. Mi N da ma N ta papia sô kriolu. I un dia N pergunta un jornalista pamodi ki, foi en plenu prugrama di tilivizon di Kabu Verdi, Pamodi ki nhos ta papia na purtugês? Nhos sa ta papia pa pesoal di Oeiras, di Algarve i di Lisboa. Nhos sa ta papia pa di Somar, Santa Catarina, i Boa Entrada, Morada i Garça. Nhos ta fala na purtugês. Isu é uma koisa ligeiramente à parte. Porém, voltando undi ki nu staba, ki era undi? E nase Gomi na Tarrafal. Exatamente, na Santa Cruz, na undi ki ela mora, ki es fasel un kasa. Nha nasa N ta bai nha kaminhu Nha nasa fla si Nha fidju E ta poi algen mosi Nha fidju Obi li Sima Zé sa ta poi Gentis kuata fla A es é penedu A nos é matakan Dja bu obi? Matakan é kuzé? Izatamenti Matakan é un pedra pikinoti Ten penedona, ten penedinhu Ten matakan ki é un pedra pikinoti E fla es é penedona, nos é matakan Penedona na ladera ta sta sustidu un kunhadu pa un matakan. Si brinka matakan, penedu ta roda ta kai baxu ladera. N fla, Nton ami matakan ka da konta. Spetakulu! N fla, So rapaz da paruru, N troka. Ma inda N ka troka. Nha Násia Gomi, di kes ultimu ves ki nu tive djunta antis di el transforma, N ba kaza nha Násia Gomi, N ba djobe-m. Nha Násia surprende-m ki N fika loku, N kre odjaba más kunpanherus meu pa N konta-s kuza ki pasa. N txiga na kasa nha Násia, bo, pa bu sai lonji, e ta odja-u, e ta da paga. Ii, na! Ta txiga, e ta laba si mon, e ta ben ku si agu ta pinga, ta linpa na si surada, e ta puxa porta surada, e ta linpa naris, ma e ta txera kankan txeu. E dipôs e tinha uns. Un naris ta suportaba un bon kantidadi di pitada. El mê ki ta fla si. Ah, el ta fla mi, el fla, Ami Maria mi, ami é nha fé Oscar, narizona, nariz sima sanbamboku, sanbamboku é ka trutu di sisal. El fla-m, Nha fidju, ami oxi é, oh Nosso Senhor Jesus Cristo, nha da nha companheiro sti. Ami, nha fidju, ami oxi dentu kasa, kantiga sa ta futi-futi-m na kabesa ki mi ka ta fla nada. Foi un kusa strondozu, ma mi N atxaba ma nha nase boi ka sa ta konsigia kriaba más, ma éra tudu ripititivu, ma ka sa ta, nen e ka staba ta pensaba na finason. El fla, Nha fidju, N ba kusinha, e, e, e kantiga, kantiga, N ba da limária kumida, e kantiga ta ben na kabésa. Nha fidju, N xinta pa N rasa, kantiga ka ta dexa-m rasa. Isu foi ténpus antis di e móre, kuza di três anu. É inprisionanti. Finason. Mi N prende finason. Antis di N ba skóla. Pamodi nha Bibinha Cabral, ki é di kes maior finadera di Kabu Verdi, ba pasa si últimus anus di si vida djuntu nha kasa, na Muiterel. Pamodi ki N prende kanta finason? Pa bensu ki nha Bibinha Cabral ta daba mi. N ta pasaba dianti kasa di Tite Bibinha Cabral pa N ba lansa lixu na un kau ki txoma Komonsona. N ta fla, Tite Bibinha, mi da bensu. Anju bu guarda santu bu nomi, nha Virjen Maria tanta na bu kunpanha, Deus di bom di boka pekador, inda bu ka ranja ningen, inda bu ka ten namoradu, bu ka da ningen tapa usu na txon, bu leba bu koba nu sagredu ku Bentinhu Santiagu dentu bara di Penedu. Pikinti, mudjer bedja ku 80 anu, lingua spertu, ta papia faxi di kel manera li. Kuza li N ten ki prende. N ta imita-l. Oki kada mensu N ta da-l dentu mi. N ta ta fla mesma kuza. Aia. Nha bia ta da ta fla mi N pikinoti ma N ka tropesa. Ke ku se ta minadu torta. Nha bia Cabral era un mudjer tamanhu di Bob Marley, pikinotinha. Mas el ka era tãu melódika, el era konbersu, el tinha un vós moda porta bedju, ratxadu. El é konbersu. Nha Inásia Gomi tinha un vós di metal kromadu, forti. Ntóni di Antiloru é kel ki ta fladu sol, kel ómi di sol, nu ta fla, ómi di di lamentu, di txoru. El ki é, Nha mai, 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 ah mama, ah mama, mama. Blues man, el é un ómi di blues. Kabu Verdi ten blues, blues sta na batuku. Batuku finason é mai di blues, pamodi di li ki kuzas bai da torna ben moda un bola ping-pong. Mi tanbe N prende kos i N ruma. N prende un versu di finason, un strofe. Dipôs N ba ta krisenta-l más alguns versu. Éra, kel versu éra más ô ménus di uns dés sugundu, dipôs el ba un minutu. Dipôs, foi di la ki N ganha perkursu, rítimu, kontestu, melodia i métrika di finason. Nton, apartir di kel protótipu, N larga na finason. I oji ten, na nhas peskiza, dja N persebe ma ten serka di 7 forma diferenti di finason. Ki N ta pasa ta sita pa nhos enrikesimentu kultural. E ta varia sobritudu pa métrika, pa midida ki é inplakável, pamodi tudu finason ten ki fika enkuadradu dentu di kel parti li. Si bu atraza un ífen, bu ta perde konpasu i ta perde sentidu. Purtantu, inda é más inplakável ki poezia. Finason tanbê é un fórma fíksu, ora un sonetu. Ami óki N ta skrebe finason, N tene txabéta dentu nha kabésa ta faze. N ta pensa, N ta bai, N ta ben, N ta skrebe, N ta paga, má kel konpasu, kel midida sta dentu di kabésa ma dentu. Si N ka tene-l na nha kabésa, si ka sta inkorporadu, N ta fadja. Ten un tipu di finason ki é kes más kunpridu, pur izénplu, e. Ami, desdi ki nasi, N nsinadu ma ken ki ten kudjeron ka ta kema mon, ken ki ta da-m nan-nan-nan-nan-nan-nan-nan. Pamodi konbersu sabi ta konbersadu, kel ki ka sabi ta murmuradu, na ora di spidi el ta dadu mantenha. Ten otus, tipu, Mas kusa más sabi ki ten na mundu, Saber el mari ta ba kapel, Mosinhu sintadu ta ozerba-m, Omi ta djobe pa si kabra, Kel otu tene ta mamaradu, kel. Ten kel famozu pergunta-risposta, né? Ki Tereza, Dja surji un novu kantaria di afinason na Kau Verdi, kómu si diz. Ami N sta radianti, el txoma Tareza, é di grupu di batukadeira Tradison di Terra. Vós di flauta di karis tenpradu na lumi di lenha. Aiá. El ki fla, Ami na ngana forma un grupu, N ba kasa nha kunpadri, N ba fla-l pa el sta, N ba fla-l pa el staba si mudjer, Pa nu forma nos batuku, aiai, El fla ma el ta djuda-m ku pó di pilon, Ma si mudjer é ka diskuradu, Ma si mudjer é mudjer di tudu ruspetu. N fla, Kunpadri, si mi da-m ku pó di pilon, mi ta sabe na undi ki xuxu ta deta. I finason ten tudu rikursu di puezia, inumerason, diálugu i kes otu ki N ka sta ta lenbra gosi, ô ki nunka N sabe. Pode djuda-m lenbra algun? Bu ten es en menti? Bu ka ten es? Nton, ok. Má, afinason ten un otu rikursu interesanti. Na afinason ka izisti rima propozitadu. Má tanbê o ki el ta kai, el ta kai sábi, el ta ben el sô. Rima ispontániu i inosenti. Má inda na afinason ten rikursus ki nu ta uza. Nu ta kume padás di palavra pa pode da dentu di midida. I na batuku nu ta faze. Na un konpozison famozu i spetakular ki txoma Lua. Spetakular mesmu. Dja agora, obrigadu. Gosta papia so purtuguês. Ah é? Kuazi. Nau, N faze kiston pamodi plateia é ekilibradu pa pode ntende. Pabia si nhos rameti ki N na papia, ma ta papiadu ma prala dja ta fla nho ma nho pra nho ta da algun kuza pa kasa kasa. Família mi é la di fora já. Nho sa pa ke nho razon ki ten pa bisa si si bata ku mugu dja na korre. N dexa ki si. Agora, purtantu, en termus di di midida, tipu, lua fika ku mi ma un kusinha, di na verdadi skritu é mas un kusinha. Ma si N fla más un kusinha, N ta perde. Violon ta ranka nha kabinhu. Dexa-m la puxa na bo riba nha korpu bu kai na lua. Des ki tenpu na itura. Bulimia norti, bulimia sul, bulimia preta, bulimia branka. Ma kel buli N ka pode fla. El ta fika xeiu na boka, ta straga-m kantiga. Nton ta fla u, ma el ta fika modi ki bu. Nu ta kria nos iluzon. Lua des ki tenpu na itura. Bulimia norti, bulimia sul, bulimia preta, bulimia u, limia branka. Finason tanbe ten el. N tene un livru di finason, dise sin ki N skrebi. Di meu. É primeru bês ki un algen ata skrebe si livru di finason. Ten 3 livru di finason, mas un transkrison ki Tomé Varela fase. Bíria obra nha Násia Gomi, Finason di nha Bibiña Cabral i Finason di nha Guida Medi. Tomé bai ku se kaseti, grava, ba transkrebe. Pa se tezi di dotoramentu di na filozofia. E faze un, e xinti nisisidadi di faze otu. Bon, mi skrebe di meu duranti madrugadas, esensialmenti, i N krê, si nhos ta permiti-m, lé alguns izénplu di finason. Di meu, dja N ta dividi-l pa timátika pa fika más sinplis. I N ta ba pa el daqui a nada. Kel livru li ki oji sa ta ser sa ta ser abridu li si li, ki daqui a nada N ta spera ma N ta pode konpartil. Nos tudu, mi N tene-l ta lé-l, pur isu N ka sta fadiadu ku traze-l a stampa. Mas N ta spera ma ten un mumentu ki nos tudu tene-l a mon. Pur izénplu, karta pa Santa, Lisboa, 26 di 5 di 2009, Kirida Santa, nos parinus tudu di saúdi. Si nu sabeba nu ka ta benba, ma dja nu ben nu ten ki aguenta. Santa, karu ka bai faita kaminhu, mala ka bai faita gardian, toki ka bai faita di lus. Santa, un kudá ku tela éra fresku, ma fresku é lindu i nu sta li. Pretu 3 dia ka toma banhu, branku 7 ka laba rostu, konta pe na galinha, mudjeris ta kenta un aguinha. Santa, fladu strada dja bira pretu, pretu dja bira branku, tuga dja bira purtuges, negru dja bira amigu. Santa, sodadi ki N tene di bo ka ta po nen na kureiu, litratu ki di bo N tene na kartera, N ten bu vos na nha obidu, N tene isensia dentu-l bo. Kel-li é un maridu ki skrebe Santa se karta pa Kabu Verdi. Ok. N pode lé nhos más un. Kómu nu sta na Lisboa, di imigranti. Ó ki N bai. Ó ki N bai, kel-li é un imigranti ki el ta pâpia di Lisboa. N ka ta durmi, N ka ta djungu, N ka ta nsoda, N ka ta norostia. N ta subi piku N dixi njenhu, N skerdia libron, N lolu dentu rinkon. Pam! N ta ba piku KKK, N ta ba enjenhu ka Gustavu, N ta ba libron kata minis, N ta ba rinkon na nha jipon. Ó ki N bai, dja N larga seka di pistola ki ta kore karu é diskudadu. Es anu N ten ki prende nada ô na tanki ô na lagoa. Si, asi es ta parse bunitu si, ma es sta dentu di kili. Ó ki N bai, N ka ta durmi, N ka ta djungu, N ka ta nsoda, N ka ta norosta, N ta subi piku ka enjenhu, N skerda libron bla, N ba etc etc. N ta ba piku KKK, N ta ba enjenhu ka Gustau, N ta ba libron kata minis. Senpri lenbra. Ali N atxa un palavra norosta. Kenha ki sabe kuzê ki é norosta li? É kuzê? Demorar demasiado tempo. Pamodi undi ki é palavra li ben nhos sabe? Na Boa Vista também se diz. Exatamente. Nhos sabe pamodi? Pamodi el é un palavra, é un é un terminologia di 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 navegason. Finadera sta papia txeu di mar, di barku i di navegason. Noroste é un rikursu ki barku ta utiliza óra ki ventu sta okontráriu. Nton, envês di ba diretu, el ta faze noroesti pa el ba pa este. Pur izénplu, el ta perde txeu ténpu, má el ka tene ventu, sô ku sta sa ta noroste. Ker dizer, kazu ku sa ta dimora dimás. N sabia ma sta kuriozu mo ki un finason pode ser dadu na São Vicente. Mas ami, komu mi é riku, N ten 10 ilha na nha kinta. Un konxa di kada ilha. N ta lé sô un padasinhu den São Vicente. Má el ta fika li sin entri nos. N ka ta obi-l namoradu, ok? São Vicente. Bo é más sabi ki prenda da mudjer. Engrasód moda sapót mininu Dós sima mel di Sintantó N kre konxe-u moda konxe nha féma Kaza ma bo moda gata na Bahia Entra na bo moda arma na Portu Grandi Txa-m susura algun koza na uvidu El é só un sentimenti puétiku Ma el n'é koza di Jorge Gilberto Sonsente sen bo, Kabu Verdi éra apénas un país sen kara, sen suségu y sen morada, sen txolda, sen ranbóia nin pikapada, etc. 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 N ka uza truki, es sta dentu di finason. Oi ma sabi prenda un dia, engrasadu mó sapatu mininu, dosi sima mel di Santanton, N kre konxe-l moda nha fémia, entra na. N ka pode viola es regra. N fala di di konkista Pequena São Sente. El ki inspirau kel kuza bo. Un vez N odja Pequena São Sente ki era un kuza straordinariamenti maravilhosa. Ma e ka kreba nada ku mi, e ka kreba nen pa N papia ku el. Ma N sta odjal N fla, Kuze ki N ta fla-l ki e ta direti? N pensa, N pensa, N pensa, N pensa, N fla-l, Oia Aninha. Bo é más sábi ki Sonsente. Mi ki é bon pa nhos. Bo sabe dmas, uvi? Má N kre skrebe un livru ki N ta koloka-l na sentidu inversu. Un livru ki. Pur izénplu, própi N krê lenbra nómi di un pesoa konkrétu, vamos lá, un pesoa konkrétu em Kabu Verdi, ten algun pesoa konkrétu? Bon, ki un dotor, un méstri, un profesor di universidadi la na Kabu Verdi, enkuantu sta na parajen ta spera otokaru ou ta spera un amigu, P'e dipôs p'e volta pa un sinhora ki ta bende planta la djuntu di di la na Platão, fla, Sinhora, i kuzê ki siginifika tunturun? Istu é, N krê ki pesoas iletrada, sigundu es ta fladu anaifabetas, seja donu di es livru. N krê ki es livru li pa netus ku fidju fika ta lé pa ses abuelu. Ta lé dipôs ta fla, I mamai, abo kel palavra ki se. Não, é inosente, é uma palavra ali. Kel palavra é simples. A palavra significa isto mais aquilo. É aquele que encana. Mas, voltando a, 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 ao que interessa, escrevi um poema que é o Parlamento, que é uma afinação, que ele que é mais moderno, ele que é aquela ligação entre o secular e o futuro. Parlamento. La ka ta kusiadu, ka ta kumedu, ka ta dadu ma ta tomadu, ka ta ntendedu ma ta papiadu. La ken ki ta papia más sabi, ta papia más txeu. Ken ki ta papia más txeu, ta ganha más txeu. Ken ki kredu más, ta mora más. La segu ta odja, mudu ta papia, surdu ta obi, ta na ta ntende. Taná é algen nosenti, kalabasu. La ar é fresku, kadera é moli, agu é doxi, bianda é fadjadu. La kada dedu bali un kontu, kada brasu bali sinku, kada kabesa bali xis. La skontra ku fabor é kunpadri, skerda ku ndreta é konpintxa, riba ku baxu ta kontra na meiu, meiu ku ponta ta kontra na skina, ta puxa, ta puxa, puxa ka ta ratxa, anti ratxa es ta txapa. Txapa signifika remendadu, ok? Parlamentu pa lamenta, pa kexa, pa rasmunga, pa musmui i pa txustxusi. Un óra un kontu, dos óra un pontu, tres óra un monti, kuatu óra un ponti, sinku óra un tontu, seis óra seis katxor, seti óra txintxin nganason. Nada ki sta skritu li, nen un palavra é ka atoa. E ten un lójika, objetivu di vida i e ten un signifikadu artístiku i literáriu. Agenda Primeru-Ministru, já agora, né? Tem algo concreto? Bom, mi nka nka ta konsigi difini el. Djuda resgana es palavra. Aian é más ki sin, é un sin retum, retumbante, retundante. É un sin irreversível. É ka, é, aian é ka, ya, nau. Aian é ka, sin, nau. Aian é aian. E tantu é ki N kre pe binha tona ki ki na un prujetu diskográfiku ki txoma Aian, di ki mi foi mentor i ki un purtugês, louvadu seja el, Miguel Costa, produzi. Ami, Vadu, Txeka i un grupu di jóven di un konjuntu ki txoma Djingu, disku txoma Aian. Inda ta ta kontise ku mi ki N ta odja mininus pikinoti ta fla, Aian, mai ta fla si. Ka ta fladu aian, ta fladu sin. Sinhor. É, sa ta odja. Nton, txeu pesoas ta atxa ma kriolu fundu ma éra un sinal di di inosentésa, di un badiu di fóra i i bakan, i taná, tolobasu. Né? Mas, nau. É sértu ki nos na Kabu Verdi, duranti un bon ténpu, nu atxa ma kel ki é di nos, ki é auténtiku, ma é mutu folklóriku. Ma é ka é bon, ma é ka xiki. Ma xiki é kuzas más pa li. Tantu é pur isu ki morna prolifera, konxedu pa mundu interu, i batuku nau. Né? Si N ka sta en eru, N ka ta lenbra si é Duna e Dina Salusto, se ka el, senpri N ta konfundi, ki fla un kuza pulémika ma ki N ta gosta na fla gosi, ma no ten dos avó, un pretu i un branku. Oki nu resebe un vizita, nu ta traze kel branku pa sala, nu ta dexa kel negru na kuzinha. Se el ki fla, se ka el, el ta diskulpa-m, N ta koriji dipôs. É é interesanti. Batuku ka ta dexada subi a praia. Mó tabanka. Tantu é ki nem gosi tabanka subi praia. Gosi ka sta proibidu mas ka ta bai simé. Aian dja sta rispondidu? Ok. Aian. Xa-m introduzi nhos al Jerason Pantera ki nhos obi ta papiaba del. É un jerason ki ten algen ta pensa ma Pantera funda, ma Pantera foi primeru. Nau. Kantu nu kumesa ta dizaponta Pantera inda staba nes tera, na un grupu, na un konpanhia di dansa di Clara Lerma, enkuantu ki mi N sta na Kau Verdi ta batuka, ta da afinason na várius lugaris. Pantera, N ka ten ninhun influensia di Pantera, si N tivese era ótimu, nha kunpadri, nha jéniu artístiku, nha grandi amigu, ki Deus o tenha, mas ten un informason ki pasa ki oji pa primera vez N sa ta disvenda publikamenti. Sta mutu rapaz vivu, Raul Ribeiro, Mário Lúcio, Ângelo Andrade, Baluka y jornalistas ki konvive ku nos ki sabe m'é verdadi. Sen tra méritu a Pantera, aliás, ninhun di nos ka ta konsigi alkansa-l. El é un multi-instrumentista exímiu, un konpuzitor di sékulu prósimu, mas stória foi mal kontadu. Prubléma é ki nos nu faze un revoluson muzikal. Nu surji pá! Ku abordajen diferenti. Mi ta toka batuku ku gitara ku un grupu di maltas ki ta ntende un bokadinhu di jazz i 15 batukaderu más un banda muzikal. Gentis spanta, prinsipalmenti jornalista. En vês di es ben terenu pa es ben pergunta-m kuzê ki sta pasa, es foi ta skrebe. Infilismenti Pantera móre na kes ténpu, kómu éra kel ki el ki tinha más vizibilidadi i el tinha partisipadu na dôs grandi festival, pasa publisidadi, Baía das Gatas, Gamboa. Nton, es atxa ma tudu kel trabadju. Muito ki ben mas ka foi si. Nem Txeka, nem mi ka ten. Na vida di Pantera ka ta flaba jerason Pantera. Nau. Dipôs ke morre dja. Isto é, antis es ta flaba jerason pós Pantera. Foi mi ki koriji-s ki fla, bon, pra já sta tortu, ma dos tortu ka fika mal. Pamó ke jerason pós Pantera? Pamó un gaju morre e ta pasa ta pasa pa otu jerason? Tipo Pantera nu ten diferensa di un ou dos anu, nos é di mesma jerason. Ten ke jerason pós Pantera. Si kizer é gerason Pantera. Mas xa ka pa mi mas é qual é a primeira pergunta? Sim, tem kuza interesanti entri finason bu ta atxa aluzons a algu ki é propriamenti di nos, tipus di barku ki gentis ta mensiona, ta fala txeu di mar di embarkason. Mi dja N atxa riskisius di Camões na finason. Engrasadu. Ma tanbe dja N obi versus. Flamenku na finason. Camarón de la Isla, un grandi kantor di flamenku, el falese. Na un di kes múzika di sel, el ta fla, N ta da-u nha lensinhu pa laba-m el, pa panha-m el, pa seka-m el, laba-m nha panhuelu, N ta da-u nha lensinhu pa laba-m el, pa panha-m el antis di noti, algu asin. Na afinason ta fla, N ta da-u lensinhu pa laba-m el, pa seka-m el na sol di koresma, pa panha-m el anti friasa kai. Ma si friasa el na lensinhu, xiadi, ó ku el ben pa nariz, el konstipa. N atxa-l na Flamengu. Nton, ten txeu ligason. Nha nha Guida Mendy foi trabadja ku purtugês. I komu filadera, es ten un memória inprisionanti. né, ta memoriza ben. N ta atxa ma na obi kel purtuges ta lé en vós alta, ta diklama poezias di Camões, e konsigi kapta algu. Nton, ten, ten pokas, má ten kuzas. Ten kuzas di Camões i, i ten, i ta nota logu un influ, pekenas influênsias di forma di skrita, sobretudu di kel épuka, né, e na afinason. Purki afinaderas é mutu intilijenti, es spertu. Es ta kapta kuzas di sosiedadi, es ta kanta logu. Es ka ta dexa pasa. Es é griot, kontador di stória. Es ta kanta pa stória mante. Si, ten un ditadu ki ta fla, Si bu krê sabe kuzê ki sta pasa na un téra, obi kantador kanta. Justu. Tanbê ten taksistas. I entri otus maltas, ta odjadu tudu santu dia pa milharis di jovens kauverdianu. Mi es ta odja di vez en kuandu ki N ben Lisboa ki pode parse na Facebook na tilivizon. Nton, i ma dis kel omi fla, Ken ki bibi grogu ta na bafa di grogu. Nton, kes rapaz, kes ki es obi ki es ta kanta. Na Kabu Verdi, di kes primeru jéneru ki jovens kumesa ta toka, jovens, ka foi morna ku koradera ku funana nau, foi pop i rock, pamodi na kel altura, anus 60, né, é kela ki sa ta povoava. Nton, ser rapaz i propi katxas i flu i ten kings i maltas, Ki ilimentus tanbê inkuri txeu na kes la. Na Santiagu ten otus rapaz di Opstrês, Duka Bulimundu i toka Beatles etc. Dipôs pa ben i si. Fladu mininu é kel ki obi el ta fla. Nunka bu ka ta obi un mininu ta papia pur izénplu di di purganti. Si obi, el ka ta obi ta papia di purganti. Né? Anton, é isu. Karu jóven, mi N ten un interesi i un pasiénsia strondozu na partilha kel poku ki N sabe. Má kel poku ki N sabe ki N ta partilha-l, N ka ta partilha-l kómu palavra dita i akabadu. Né? Pamodi nha piskiza é sénpri limitadu i nha obidu sta li, má sta obidu otu algen ki sta na otu kau ki ka ta obi kuza ki N ka ta obi. Nton, sénpri N ta atxa ma otu ten informason ki N ka ten. Na tenpu ta kore ileisons na Kabu Verdi foi algu di primeru mundu en termus di transmison tilivizivu en tenpu rial ku ku teknolojia di ponta. Na otus kes otus dos ileison ki okore tanbe foi igual. Ma na kultura nada. Kultura ka ten spasu na komunikason sosial na Kau Verdi. Omi li, diskulpa-m, N ta papia badiu, N ta faz diferensa di kel forma, ok? Kel omi li, N ta odja-l tombar di Sancho. Tombar di Sancho. É ki sta. Tombar di Sancho. Tomba é o ki un Sancho kapri kai di rotxa. I Sancho pa ta ki kai di rotxa, ma. Então, el tombar di Sancho, ku dja N ten ki sta asertu, ok? Kuze ki sta traze es gaxi? Fala di teatru, nu piskiza na ária di teatru, fala di múzika, não é? Ma é só di ténpu en ténpu. Kuantas vezes ki ta odja Celina na tilivizon? Ma agora, doutora Coisa, bu ta na tilivizon tudu fin di semana. É un afronta, não? Nos, nu ten, não, kultura é uma coisa estrondosa, espetacular, é nos diamante. Falso. Ironia, pa ka fla hipocrisia e institucionalizadu dja. Mi N kria ba Portu, N kria andá Lisboa interu, N kria ba Merka, panha kes disgrasadu ki sta la, splika-s ma ka ten nada a ver ku os, sa ta odja? Ma ki ten ki, ma ka meste fla e motherfucker pamodi ka ten nada a ver ku nos, N sta la. Rapaz la na praia ta fla e kes palavra ki el fla nhos li, e ki ta fla gam, kel ki kel-la, xoti, ma ka sabe sta. N splika-l ma kes pretu na Merka, ma es ta fla sima mo pulisia ta da-s pontapé ta fla ba bu tera, es es nasi la, es ten razon di xatia. Ma rapaz di praia ka ten razon di xatia. Bo ta ntende? Nton, mi N kria papiá mas akridita ma N traze txeu kuza à tona. Finason, kantu N kumesa, algen ta fla, Kuzê ki é finason? N ta fla sin, N kre fala di finason. Ô finason, es ta pensa na kel grupu di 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 Zezé ku rapaz. Ka konxedu. Foi dipôs ki ki N volta di Kuba, N tive 8 anu na Kuba ta studa, N fla, ok, N ba Kau Verdi, N sta faze ku finason i batuki, tabanka, kel ki N odja kubanu ta fai ku ses kultura afro, rumba, guaguankó, i orixás i etc. N bai, N tive 2 anu na Tarrafal ta piskiza, mas 4 anu N faze nha primeru konsertu na Sentru Kultural Fransês ki txoma Kriolíssimo. Pa N pode ngana elitis di Praia, N mistura-l ku jazz. N txoma Raul, Ângelo Andrade, Kizó, ki toka ku Pantera pusteriormenti, N mistura-l ku jazz. Ok, pasa na elite, ótimu, ok, dja N ngana rapaz ali di Praia, agora xa ta fora. Foi studadu. Si N ka txiga na elite, si N ka ba Asenbleia do Centro Cultural Francês, dipôs ta fika difísil pa N penetraba la. N kumesa di la pa baxu, N ngana-s. Ok? Nton, oji en dia ten várius grupus di rap ki ta txoma-m pa nu trabadja. N ten trabadjadu ku algun. Ma finason é pai di hip-hop. E, sta más ki klaru, é sima i si N bo é pai di violinu. Oh, mãe, mo ki nu krê txoma-l?